stekli, Ačo i Zole i stekli. I koliko su stekli, ništa ti ne znam. Hajde piješ ruke uvijek. Ja ne mogu. Čuj. Šleper u planini, ovi dvojica tu. I ja dođem tu, ovo leži samo u Snijeg. hladno. Kada si došao ti jučer tu? Ko je doma bilo, sve ću skladiti. Bilo negdje veliko,